Le verre se brisa contre le mur avec un éclat qui résonna comme un cri étouffé dans la nuit madrilène. « Tu ne comprends rien ? Pauline !» « Rien du tout, » hurla Aurélie. Ses yeux flamboyants de larmes retenues. Avant de s'effondrer sur le sol carrelé. Les épaules secouées de sanglots. Et moi ? Figé dans l'ombre de notre appartement exigu. Je réalisais que cette nuit de fête arrosée, il y a 3 mois, n'avait pas seulement effacé les frontières entre nous, elle avait allumé un feu qui nous consumait à présent. Impitoyable et magnifique. Le vent chaud de l'été barcelonais fouettait les rues étroites du quartier gothique, où les lanternes anciennes projetaient des ombres dansantes sur les pavés irréguliers. C'était une de ces soirées où Madrid non. Attends. Nous étions à Barcelone. Cette ville hybride qui mélange l'Espagne castillane à la Catalogne rebelle vibrait d'une énergie fiévreuse. Comme si le flamenco et la techno se fondaient en un rythme hypnotique. J'avais 25 ans. Fraîchement débarqué d'un petit village provençal pour un stage en architecture à l'université Pompeu Fabra. Mon nom est Pauline. Et jusqu'à cette nuit-là, ma vie était un croquis-net, des lignes droites, des perspectives calculées, sans place pour le chaos des cœurs brisés ou des désirs inavoués. Aurélie, ma colocataire, était l'opposé parfait. À 24 ans, elle incarnait l'essence même de cette Espagne latine que j'admirais de loin, cheveux noirs coupés courts en un carré audacieux, yeux noisettes qui pétillaient d'une malice catalane, et un rire qui cascadait comme les fontaines de la Plaça Royale. Elle étudiait la littérature comparée, fascinée par les poètes maudits comme Lorca et les romancières françaises oubliées. Nous nous étions rencontrés par une annonce sur un site d'expa, chambre à louer dans un appartement haussmannien rénové. Quartier Elborn. Pas de fête. Pas de drame. Idéal pour une âme sensible. Ironie du sort. Les drames étaient venus nous chercher. Ce soir-là, le 15 juin, la ville bruissait d'une fête foraine improvisée pour la San Juan. Les rues étaient envahies de stands de churros et de sangria. De guirlandes lumineuses qui clignotaient comme des étoiles tombées sur terre. Aurélie m'avait traîné dehors malgré mes protestations. Pauline, ma chérie, tu ne peux pas passer ton été à dessiner des plans de bureau moches. Viens. On va danser jusqu'à l'aube. La vie. C'est pas un blueprint. C'est un feu d'artifice. Son accent chantant, teinté de français appris dans les livres, me faisait fondre à chaque fois. J'avais cédé. Enfilant une robe blanche légère qui flottait comme une voile dans la brise méditerranéenne. La nuit s'emballa vite. Nous commençâmes par des verres de cava rosé au bar d'El Plat. Un antre sombre où les murs suintaient d'histoire. Aurélie commanda pour nous deux. Ses doigts effleurant les miens par accident ou pas. Quand elle me passa le verre. À nous. Les exilés. À cette ville qui nous avale et nous recrache plus belle. Ces mots, prononcés avec cette gravité théâtrale qu'elle tenait de ses lectures, me firent rire nerveusement. Bientôt, la sangria coula à flots, des bols géants remplis de fruits confits et de vin rouge. Servis par un barman tatoué qui nous taquinait en catalan. Aurélie traduisait. Penchée vers moi. Son souffle chaud contre mon oreille. Il dit que tu as les yeux d'une gitane? Pauline. Mystérieuse. Dangereuse. L'alcool dissolvait les barrières. Nous dansâmes dans la foule. Nos corps se frôlant au rythme d'une salsa endiablée. Ses hanches contre les miennes. Ses mains sur mes épaules, c'était innocent. Me dis-je. Juste l'euphorie de la jeunesse. Mais quand minuit sonna, et que les feux de la Saint-Jean illuminèrent le ciel d'éclats orange et vert, quelque chose bascula. Nous nous retrouvâmes sur un balcon surpeuplé.
dominant la Rambla déchaînée. Aurélie, les joues rougies par le vin, se tourna vers moi. Pauline, tu sais ce que je déteste le plus dans cette ville? Sa solitude déguisée en fête. Tout le monde rit. Mais personne ne se voit vraiment. Sa voix trembla. Et sans réfléchir, je posai ma main sur la sienne. Nos regards se verrouillèrent. Et dans cet instant suspendu, sous les explosions pyrotechniques, je vis en elle non plus ma colocataire excentrique, mais une femme brisée, cherchant un ancrage. Nous rentrâmes tard, titubantes, riant aux éclats de nos chutes sur les pavés. L'appartement, avec ses murs ocre et ses volets mi-clos, nous accueillit comme un refuge complice. Aurélie alluma une cigarette malgré mes remontrances et s'affala sur le canapé usé. « Viens là. Toi. » Elle m'attira à elle. Et ce qui suivit fut un tourbillon, un baiser maladroit, goûteux de fruits et de sel, qui s'approfondit en une étreinte fiévreuse. Ses lèvres sur mon cou, mes doigts dans ses cheveux, c'était comme si la nuit de Barcelone s'était invitée dans notre salon, allumant des braises que nous ignorions porter. Nous fîmes l'amour pour la première fois sur ce canapé, avec la maladresse des novices et la tendresse des âmes affamées. Ces murmures en français approximatif « Je t'ai désiré depuis le premier jour », Pauline, me firent chavirer. Le matin nous trouva enlacés, la lumière filtrant à travers les rideaux comme une caresse hésitante. Aurélie se réveilla la première, ses yeux évitant les miens. C'était magique. Mais on en parle? J'acquiesçai, le cœur battant. Ainsi naquit notre secret, une romance clandestine dans l'intimité de notre appartement, nourrie de regards volés et de nuits volées. Les jours suivants furent un enchantement. Nous cuisinâmes ensemble des paellas improvisées, arrosés de discussions sur Baudelaire et sur les amours impossibles de Garcia Lorca. Aurélie me lisait des poèmes à voix haute, sa voix veloutée enveloppant les mots comme une écharpe de soie. Écoute ça, verde que te quiero verde, vert. Comme tes yeux, Pauline. Et je rougissais, touchée par cette poésie qui transfigurait notre quotidien. Mais sous cette idylle, des ombres planaient. Aurélie avait fui Paris 1 an plus tôt, après une rupture dévastatrice avec une femme nommée Isabelle, une galeriste sophistiquée qui l'avait laissée en miettes. Elle m'a trahi. Pauline. Elle couchait avec son assistante pendant que je payais les factures. Ses confidences, chuchotées dans le creux de la nuit, me serraient le ventre. Moi, de mon côté, j'avais toujours été la fille sérieuse, celle qui évitait les cœurs à vif pour se réfugier dans les équations et les plans. Jamais je n'avais aimé une femme du moins. C'est ce que je me disais. Pourtant, avec Aurélie, tout était fluide. Comme si mon corps avait attendu ce déclic toute sa vie. Bientôt, notre bulle éclata. L'été avançait. Et avec lui, les invitations à des fêtes universitaires. Lors d'une soirée au Pacha Club, un antre pulsant de basses électroniques, je vis Aurélie rire un peu trop fort avec une étudiante blonde, aux courbes scandaleuses. C'est rien. Juste une amie, me souffla-t-elle plus tard. Mais le doute s'insinua. Acide comme le citron dans la sangria. Les disputes commencèrent, des reproches murmurés dans la cuisine. Des silences lourds pendant les petits déjeuners. Tu me regardes comme si j'étais Isabelle. Aurélie. Comme si je pouvais te briser à tout moment. Elle pleurait alors. Et nous nous réconcilions dans un tourbillon de baisers. Plus intense. Plus désespéré.
Le vrai conflit surgit en septembre, quand les pluies automnales transformèrent Barcelone en un labyrinthe gris. Aurélie reçut un appel d'Isabelle, un numéro inconnu. Mais sa voix trahit tout. Elle veut me revoir. Pour clore le chapitre. Qu'elle dit. Je sentis la rage monter. Un poison que je ne me connaissais pas. Et toi? Tu vas y aller? Hein? Parce que moi? Je suis juste ta colocataire de passage. Les mots jaillirent. Blessants. Et elle claqua la porte, laissant l'appartement vide comme un théâtre après la chute du rideau. Je passai la nuit seule, errant dans les rues mouillées du Raval, où les néons des bars transclignotaient comme des invitations au vice. Barcelone, cette sirène aux 1000 visages, me renvoyait mon reflet fracturé dans les vitrines embuées. Étais-je jalouse? Oui. Viscéralement. Mais plus encore. Terrifiée. Terrifiée par l'idée que ce que nous avions bâti sur une nuit ivre n'était qu'un mirage. Un feu follet catalan destiné à s'éteindre au premier vent froid. Au lever du jour, Aurélie revint. Trempée. Les yeux rougis. Je ne suis pas allée la voir. Pauline. J'ai marché. Des heures. Et j'ai compris, tu es ma maison. Maintenant. Nous nous réconciliâmes avec une tendresse renouvelée. Comme si la tempête avait purifié l'air. Les semaines suivantes furent un hymne à l'intime, des promenades main dans la main le long de la plage de la Barceloneta, où les vagues chuchotaient des secrets à nos pieds nus. Aurélie m'apprit à peindre, ses doigts guidant les miens sur la toile vierge, traçant des courbes abstraites inspirées de Miro. Regarde. C'est nous, des couleurs qui se mêlent sans se fondre, mais qui brillent ensemble. Et moi? Je lui montrai mes croquis d'architecture, expliquant comment les arches gothiques de la Sagrada Familia défiaient la gravité, comme notre amour défiait les normes. Pourtant, le passé d'Aurélie n'était pas un fantôme inoffensif. Isabelle réapparut sous forme de lettres manuscrites, glissées dans notre boîte aux lettres comme des serpents venimeux. Je sais que tu es avec quelqu'un. Mais reviens. M'amuse. Paris t'attend. Avec ses lumières et ses galeries. Aurélie les lisait en secret, ses épaules s'affaissant sous le poids des souvenirs. Je le voyais dans ses silences, dans la façon dont elle serrait son oreiller la nuit, comme pour retenir un cri. Un soir, après une dispute futile sur le loyer, elle explosa. Tu crois que c'est facile, Pauline, d'aimer à nouveau après qu'on t'ait arraché le cœur? Isabelle m'a fait douter de tout de moi. Des femmes. De l'amour. Et toi? Avec ton calme provençal. Tu juges sans savoir. Ces mots me transpercèrent. Je m'enfuis dans la cuisine, où les casseroles suspendues semblaient se moquer de ma vulnérabilité. Assise par terre, je repensais à notre nuit fondatrice. Cette fête arrosée n'avait-elle été qu'un accident heureux? Ou le début d'une tragédie en 3 actes? Le lendemain, je décidai d'agir. J'invitai Aurélie à un week-end à la Costa Brava, dans un petit village de pêcheurs nommé Cadaqués, là où Dal avait peint ses rêves surréalistes. Allons nous ressourcer? Loin de tout. Elle accepta, un sourire fragile aux lèvres. Le voyage fut une parenthèse enchantée. La route sinueuse longeait des falaises battues par les vagues, et la mer Méditerranée étincelait comme un miroir brisé. Notre chambre d'hôte, une masia blanchie à la chaux avec vue sur les criques turquoises, devint notre sanctuaire. Le premier soir, nous dînâmes de fruits de mer frais sur une terrasse ombragée, arrosée d'un albarino galicien qui adoucissait les arêtes de nos âmes. Aurélie porta une robe fleurie,
ses cheveux noirs cascadant librement. Et pour la première fois depuis des semaines, elle rit sans retenue. Pauline. Ici. Je me sens vivante. Pas comme à Paris, où tout était calculé. Ou à Barcelone, où tout est chaos. Nous marchâmes jusqu'au cap de Creux. Ce promontoire rocheux où le vent hurle des légendes de naufrage. Assise sur un rocher poli par les marées, nous parlâmes enfin. Vraiment. J'ai peur. Aurélie. Peur que ton passé nous hante. Que je ne sois qu'un pansement sur une plaie ouverte. Elle prit ma main. Ses doigts chauds contre les miens glacés. Et moi? J'ai peur de te perdre parce que je ne sais pas encore guérir. Mais avec toi, je veux essayer. Laisse-moi te montrer. Ce soir-là, sous un ciel étoilé qui rappelait les plafonds de la chapelle Sixtine, nous nous aimâmes avec une lenteur délibérée, explorant chaque courbe comme un territoire inconnu. Ces caresses étaient des poèmes vivants, et mes soupirs, des réponses en vers libre. De retour à Barcelone, l'équilibre précaire tint bon un mois. Nous assistâmes à une représentation de La Casa de Bernarda Alba au titre Liure, où les thèmes de répression et de désir refoulé nous frappèrent comme un miroir. Aurélie pleura en silence pendant la scène finale. Et dans la pénombre de la salle, elle murmura, « C'est nous. Si on n'est pas courageuse. » Je serrai sa main, promettant intérieurement de l'être. Mais la trahison guettait, tapie dans l'ombre comme un chat catalan. Ce fut lors d'une expo d'art contemporain au MACBA que tout bascula. Isabelle était là. Revenue d'exil parisien pour une rétrospective. Grande, élancée, avec une chevelure rousse flamboyante et un regard de prédatrice, elle repéra Aurélie instantanément. Ma chérie. Quel plaisir inattendu. Le baiser sur la joue fut trop long. Trop intime. Je me tenais en retrait, invisible dans la foule des bobos barcelonais. Mais le poison s'infiltra. Plus tard, Aurélie nia, c'était rien. Pauline. Juste du passé. Mais je vis les messages sur son téléphone. Laissé à charge, reviens ce soir. On attend à rattraper. La nuit qui suivit fut un ouragan. Je l'attendis. Le cœur en vrac. Jusqu'à l'aube. Quand elle franchit la porte, parfumée d'un eau de Cologne inconnu, je ne pus me retenir. Tu l'as vue. Hein? Tu l'as revue. Elle s'effondra. Avouant tout, un café innocent qui avait dérapé en confession. En larmes. En un baiser volé qu'elle regrettait déjà. Je voulais clore. Pauline. Pour nous. Mais je t'ai trahi. Et je m'en veux à mourir. La dispute fut épique, objet jeté. Mots comme des poignards. Tu es faible. Aurélie. Incapable d'oublier pour aimer vraiment. Elle riposta, et toi? Tu es froide. Tu analyses tout. Même l'amour. Je quittais l'appartement ce matin-là. Bagages en main. Direction l'aéroport. Un vol pour Marseille. Pour rentrer au bercail. Laisser cette folie espagnole derrière moi. Mais dans le taxi. Sous la pluie battante qui transformait les rues en rivières. Les souvenirs affluèrent, son rire. Ses poèmes. Nos nuits enlacées. Était-ce la fin? Ou juste un acte 2? Plus dramatique? Les jours à Marseille furent un exil intérieur. La ville phocéenne. Avec ses calanques turquoises et son vieux port grouillant de pêcheurs. Aurait dû me guérir. Au lieu de cela, elle amplifiait le vide.
Je logeais chez ma sœur aînée. Dans un appartement surplombant la mer, où le Mistral hurlait des reproches nocturnes. Qu'est-ce qui t'arrive? Pauline? Tu as l'air d'un fantôme. Je haussais les épaules, esquivant les questions. Mais intérieurement, je bouillonnais. Aurélie m'envoyait des messages, des poèmes inachevés. Des excuses en cascade. Je suis perdu sans toi. Reviens. S'il te plaît. Laisse-moi réparer. Je lisais. Relisais. Puis effaçais. Le cœur tiraillé entre la fureur et le manque. Un mois passa ainsi. Dans une brume de regrets. Mon stage à Barcelone terminé. Je pouvais rester en France. Reprendre mes études d'architecture à l'école des Beaux-Arts. Mais la nuit de la Saint-Jean me hantait, ce baiser sous les feux d'artifice. Ce feu qui avait illuminé mon âme endormie. Étais-je lesbienne? Amoureuse? Ou juste une romantique égarée dans un tourbillon ibérique? Mes nuits étaient peuplées de rêves où Aurélie et moi dansions sur les remparts de la cité comtale. Nos ombres fusionnant sous la lune catalane. La lettre arriva par courrier express. Cacheté d'un seau de cire rouge, un geste théâtral. Typique d'Aurélie. Pauline. Ma verte absente. Je pars. Isabelle m'a supplié. Et dans ma faiblesse, j'ai cédé. Pas pour elle, mais pour fuir la douleur de t'avoir perdu. Mais en emballant mes livres, j'ai trouvé ça, le croquis que tu as fait de nous. Sur la plage de Cadaqués. Tes lignes droites, enfin courbes pour moi. Je t'aime. Follement. Humainement. Si tu lis ceci, sache que je t'attends une dernière fois. Ce soir, à la plage où tout a commencé. Sinon, adieu. Et pardonne-moi ma trahison. Le papier trembla dans mes mains. La trahison, ce mot. Si français dans sa cruauté. Si espagnol dans sa passion. Je pris le premier vol pour Barcelone. Le cœur cognant comme un tambour de flamenco. La ville m'accueillit avec une douceur trompeuse, le soleil couchant peignait les flèches de la Sagrada en or liquide. Et l'air embaumait le jasmin et la mer. Je courus jusqu'à la Barceloneta. Pieds nus sur le sable encore chaud. Ignorant les regards curieux des promeneurs. Elle était là. Silhouette solitaire face aux vagues. Enveloppée dans un châle noir qui flottait comme une aile de corbeau. Ses cheveux courts étaient ébouriffés par le vent. Et quand elle se tourna, ses yeux noisettes étaient des puits de désespoir. Pauline. Un murmure. À peine audible. Je m'approchai. Les mots se bousculant. Comment as-tu pu? Après tout. Après nous. Elle s'agenouilla dans le sable. Les larmes traçant des sillons sur ses joues. Je suis une idiote. Une lâche. Isabelle représente le passé sûr. Le connu. Toi. Tu es l'inconnu. Le vertige. Et j'ai eu peur de tomber. Nous parlâmes des heures. Assises dos à dos. Nos épaules se touchant comme un pont fragile. Elle confessa tout, le baiser avec Isabelle n'avait été qu'un adieu maladroit. Un moyen de exorciser les démons. Mais en te perdant, j'ai compris, l'amour n'est pas une équation. Pauline. C'est un risque. Une danse sur le fil du rasoir. Je pleurais avec elle. Libérant la peine accumulée. Et moi? J'ai fui parce que j'avais peur de ne pas être assez. Peur que ce soit juste une phase. Un rêve d'été. Le soleil se coucha. Peignant le ciel en teintes de vermillon et d'indigo. Et dans cette cathédrale naturelle, nous nous relevâmes.
Enlacés. La réconciliation fut lente, comme un vin qui mûrit en cave. Nous décidâmes de rester à Barcelone, mais de changer d'appartement, un symbole de renaissance. Le nouveau lieu, dans le quartier de Gracia, était un duplex bohème avec un balcon fleuri et une vue sur les toits bigarrés. Aurélie abandonna ses études pour un job de traductrice freelance. Et moi, je lançai mon propre atelier d'architecture durable, inspiré par les courbes organiques de Gaudí. Nos soirées devinrent des rituels, cuisine provençale matinée d'épices andalouses, lecture à voix haute de Le temps retrouvé de Proust, et des amours qui s'approfondissaient, explorant non plus le corps, mais l'âme. Pourtant, le drame n'était pas achevé. En décembre, une nouvelle ombre surgit, ma famille, si conservatrice, apprit notre relation par une photo malencontreuse postée sur Instagram. Mon père, un notaire provençal aux moustaches sévères, appela Pauline. C'est une folie de jeunesse. Reviens, avant de te ruiner la vie. Les mots résonnèrent comme un couperet. Aurélie. Overeem l'appelle. Pâlit. Ils ont raison. Peut-être. Je ne veux pas te séparer de ta famille. Le doute revint. Plus insidieux, menaçant de nous engloutir comme une marée montante. Le chaos éclata la veille de Noël, lors d'une tempête qui transforma la Méditerranée en furie. Nous nous étions rendus à Sitges, une station balnéaire gay-friendly à 1 heure de Barcelone, pour un week-end festif. Mais la pluie s'invita, torrentielle, et nous nous réfugiâmes dans une petite auberge art déco. Là, face à une cheminée crépitante, les masques tombèrent. Aurélie. Si je te perds à cause d'eux, je me perds moi-même. Elle secoua la tête, furieuse. Non. L'amour n'est pas une négociation. C'est une déclaration d'indépendance. Nous nous disputâmes. Voix brisée par le tonnerre, jusqu'à ce qu'un éclair illumine la pièce et nos visages. Dans cet instant, je vis la vérité, notre histoire n'était pas une tragédie shakespearienne, mais une odyssée humaine, tissée de failles et de lumière. Nous rentrâmes à Barcelone sous un ciel lavé, et j'appelai ma sœur pour médiation. Papa, maman, je vous aime. Mais c'est ma vie. Aurélie est ma vie. Les mots, dits avec calme, ouvrir une brèche. Pas d'acceptation immédiate, mais une trêve, vient pour Pâques. Avec elle. On verra. Le printemps 2026 apporta une douceur catalane, avec ses amandiers en fleurs et ses marchés regorgeants de fraises des Hortas. Notre amour, passé par le creuset du feu et de l'eau, émergeait plus fort, plus nuancé. Aurélie et moi. Nous nous engageâmes dans une routine sacrée, les matins. Café sur le balcon. Où elle corrigeait mes esquisses d'un œil expert, les après-midi. Promenade dans le parc Güell. Où les mosaïques de Gaudí nous rappelaient que la beauté naît du chaos. Regarde. Pauline, ces formes tordues deviennent harmonie. Comme nous. Ces mots, imprégnés de cette sagesse littéraire française, me touchaient au plus profond. La réaction de ma famille évolua lentement. Ma sœur, Élise, fut la première à céder, elle vint nous voir en mai. Débarquant avec des calissons d'Aix et un sourire curieux. Elle est belle. Ta Aurélie. Et vive. Ça te va bien? Ce feu-là. Nous passâmes une journée à explorer le quartier gothique, riant des anecdotes provençales et catalanes.
Mon père. Lors de notre visite pascale, resta stoïque, mais posa une main sur l'épaule d'Aurélie en partant. Prends soin de ma fille. Elle est têtue. Comme moi. Pas d'embrassade. Mais un début humain. Imparfait. Comme l'amour lui-même. Aurélie. De son côté, se réconcilia avec son passé. Elle écrivit une nouvelle. Inspirée de notre histoire. Intitulée La Nuit Verte. Publiée dans une revue parisienne underground. Isabelle, reléguée au rang de personnage secondaire, s'effaça définitivement. C'est fini. Pauline. Tu m'as sauvée de mes chaînes. Nous célébrâmes par un voyage à Paris non pour les fantômes, mais pour les lumières. Main dans la main sur les quais de Seine, sous la tour Eiffel scintillant, nous jurâmes fidélité, pas un mariage clinquant, mais un pacte secret, scellé par un baiser au goût de macaron et de liberté. L'été revint, et avec lui, l'anniversaire de notre nuit fatidique. Nous organisâmes une petite fête dans notre appartement, invitant des amis exilés, des artistes queer, des étudiants en lettres, une professeure d'architecture aux idées folles. La sangria coula à nouveau, mais modérément, les danses furent joyeuses, sans ivresse forcée. Au milieu de la nuit, quand la lune baigna Gracia d'une lueur argentée, Aurélie m'entraîna sur le balcon. Rappelle-toi, Pauline, une nuit de fête arrosée m'a tout changé. Et la fille était ma colocataire maintenant? Ma compagne? Mon tout. Nous nous embrassâmes. Lente. Profonde. Tandis que la ville ronronnait en contrebas. Pas de feu d'artifice cette fois. Mais un feu intérieur. Durable. La vie. Nous l'avions appris. N'est pas un plan linéaire. Mais une mosaïque, éclat de joie. Fissure de douleur. Et au centre, l'humanité brute de l'amour. Dans cette Espagne adoptive, entre Provence et Catalogne, nous avions trouvé notre équilibre précaire. Magnifique. Éternel. Des mois plus tard, alors que l'automne teignait les vignes en rouge sang, je présentais mon premier projet majeur, un centre communautaire LGBTQ+ à Barcelone, inspiré par les arches ouvertes de la Rambla. Aurélie fut ma muse, posant pour les esquisses, son profil fier contre le ciel. Lors de l'inauguration, sous un soleil radieux, elle murmura à mon oreille, « C'est nous. » Ce bâtiment, ouvert au vent, mais solide aux tempêtes. Et ainsi, notre histoire se poursuivit non comme un conte de fées, mais comme une nouvelle proustienne, un temps retrouvé, humainement conquis, où l'amour, dans sa diversité lesbienne et française d'âme, triomphait non par miracle, mais par courage. Une nuit de fête arrosée avait tout changé, et la fille, ma colocataire, était devenue mon horizon.